ra·baengachim, Mati odhai 14 pod 22-oni 33-ona, na·simangna agana gita skengachim, iako poraiangkuba ong·ode, alani ja·mano, cha·man-ringmanani ja·mano, Jisuara an·tangni sninggiparangko ua sagal nalsachi watatsoahana. Sninggiparang sagal nalsachi chong·motan Kapernaum ineba agana, ba Betsaida ineba agana, deba badiakban chong·mot uija name study ka·ja, indiba badiaba sastroni bakode nigen sea, Mark-ode ada Betsaida ine seakon. Ia nalsachina watataha ine na·simang chanchiaibojok. Exactly, biapkoba nalsaona watatahana, an·tangde a·brichi Isol bi·na gita biade doangaha saksan ne. Jisu an·tangde a·brichi Isol bi·na gita doangaha, an·tangni sninggiparangkode, de sninggiparang na·simang nalsachi re·angsobo, inenba Jisu sninggiparangko ge·etaha. Da·ode uamang Jisuni ge·etanigimin sninggiparangara ringko choangengachimna. Ringko choe re·angenga. Anga chanchia re·angna gita ska sikja Jisu dongjajokona. Jisu an·tang baksa, bisong baksa apsan ong·janigimin sninggiparangara gong·ang gong·jang dake haida ringko choangengaha ine anga an·tangni gisiko chanchiatengachim. Sagalko ringo choangengmitingo wal andalaha, wal jatchi, sagalni jatchiona sokahana. Namen andalgipa mail 3-mang chel·e re·angahana andaljokna inenba agana. Namen andalbeaha, uno balwara, ia sninggiparangni ring. Jisude an·tangde a·brio dongrikane Isolo bi·na. Sninggiparangni ringara, maikana, balwa balbahana, balwa balbahana, ne. Bang·e rakja, ua somoiode, ne. Bang·e rakja, balwa ka·san, ne, balbahana. Ne, balbaon, sninggiparangde jingjeng jingjeng ringo. Wai inbaengahana, no. Wai ine jajrengbaengjokna. Jisude chingkode watatsojok. An·tangde dongrikaha. Da·ode chingni ringrangde jil·eng bil·eng dakenga. Bil·eng bil·eng dakenga. Balwa mobaengjok. Balwa gam·baengjok. Jajrengengane bisongde. Jajrengengana. Haida bisong re·bana gita sikjaenggenchim ine chanchiatna gita man·a. Indiba maidakkona. Jisuan ge·etahanigimin uamang re·baha aro balwaba balbaengaha. Unon uamangara kena gita a·bachengahana. Namen andalara andaljok. Iachiba chel·a, iachiba chel·a, namen chel·jok songrango nokrangona sagalni jatchio ringo uamangara balwa rakbako bisongara chagrongenba kena gita a·bachengaha inenba an·ching sastroko nigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Namen experience ong·a, skangba bisongni experience ong·a, sagalko chogiparang, aroba Pitor ma·angde sagalon janggi tanggiparang. Mati odhai 8-ko na·simang poraie nibo. Mati odhai 8 pod 23-oni 27-ona nigenchimode, ia apsan sagalkon bisongara choangengachimna, ne. Ia apsan sagalkon choangenga, da·ode Mati odhai 14-ko an·ching poraienga. Golpokoba anga na·simangna agana gita ska. Mati odhai 8-ode, sninggiparang ringko choangengachim. Sagal nalsachina choangengachim. Unon balwa ta·rake bala miting somoiode Jisu donga. Ne, Jisude neng·anigimin ringni ja·chokko tusia inenba agana. Balwa namen rakaha, unode, uamiting somoiode, Mati odhai 8-ode. Balwa raka ringko su·pekenga, sagal chipak korirang tangdoenga. Bisongde namen kenbeaha. Ana. Indiba katpo na·ade an·chingna simsakjama, an·chingni ringde jengteng mengjeng dakengjok, an·chingni sina singjok. Inenba Jisuko de·mesaha. Jisu chakatenba balwako jrip dakataha. Mati odhai 8-o. Ne, balwako jrip dakaha. Uamiting somoiode Jisu donganigimin, balwa aro Jisu balwako jrip dakahanigimin, ayao, namjok da·ode. Uamiting somoiode Jisu donga, aro uamang tom·tomaniko man·aha. Jegita balwa rakkoba Jisu donganigimin, Jisu uamangko, balwako, sagalko man·gen. Basakoba an·chingni janggi tanganioba, indake ong·a ka·sarang. An·chingna jajaanirang sokbaa, an·chingna kenanirang sokbaa, an·chingna neng·nikanirang sokbaa. Basakobade an·ching indake chanchia, Isol namen chel·a. Isol namen chel·jok. Bao Isol ine an·ching chanchia. Isol an·chingni sepango ong·ja ine an·ching chanchia. Isol angoni chel·a gita an·ching chanchia. Angko sawa dakchakgen? Angna sawa ia somoio ka·dimeaniko on·gen ine an·ching chanchia. Andalgipa walo sninggiparangko sawa dakchakgen ine sninggiparangni jajrenga gita. An·chingni janggi tanganioba, basakoba an·ching ianiken jajaenga. An·ching dal·begipa sagalni jatchio, walo, sagalko choangengmitingo, sawa dakchakgen ine sninggiparangni chanchia gita, an·chingnaba sawa dakchakgen? Da·o ne, an·chingni sepango ripengskarang gnang. An·chingni sepango an·chingni ma·gipa pagiparang sawa nang·na dakchakgen? Iako an·ching uigiparang ong·na. Iako an·ching sakantian uigiparang ong·na. Da·ode an·ching kusi ong·e an·ching asongna gita man·enga. Manderangni sepango an·ching dongna gita man·enga. Indiba sal somoi sokbagen, jen somoi na·a saksan ong·gen. Darangba nang·ni sepango dongja gita, nang·ni janggi tanganiko su·pegen. Indiba an·ching iako uibo, Jisu an·chingna dakchakna gita ama. Jisu an·chingna dakchakna gita ama. An·chingni Isol na·gok ong·ja, an·chingna Sastro agana. Uni jak kan·dikgipa ong·ja, an·ching Isaiao poraia man·a. Uni an·ching Isolko am·giparang ong·na gita nanggiparang ong·a ne, ine anga ia somoini bako na·simangna sakantina aganna gita ska. Kristo.